Qeqqata Kommuniani imigassat aalakoornartortallit tunisaajunnaarallarput. Taama Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen Naalakkersuisunut qinnuteqareersorlu Naalakkersuisut akuersissutigaat. Coronavirusimmi siaruaateqqinnissaa ernummatigineqarpoq. Tassa ernummatigisimagutsigu erngunnerit ingammik weekendini angerlarsimaffinnut nuunneqarnissaat taamaallutik illuni anginngitsuni inuit ataatsimoorlutik festilissappata tuniluunneq suli siaruaateqqinnissaa ernummatigatsigu. Pingasunngornermi Qanorooq coronavirusimut tunngasunik sammisaqarfiungaatsiartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Qeqqata Kommuniani imigassat aalakoornartortallit ulluni 14-ini tunisaajunnaarallarput. Taama Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen Naalakkersuisunut qinnuteqareersorlu Naalakkersuisut akuersissutigaat. Sisimiuni pisiniarfinnut iserluni imigassat pisiarineqarsinnaanngitsut arajutsineqarsinnaanngillat. Imigassammi aalakoornartortallit tunisaanerisa matuneqarallarnissaat borgmesterip Naalakkersuisunut qinnutigisimavaa. Tassa qujanartumik qinnuteqaaterput isumaqatigineqarluni ippassaq akuersissutigineqarpoq, taamaalilluni tassa ullumiminngaanniit atuutilersinneqarpoq. Taanna nuna tamakkerlugu imerniartarfiit qulinut matoqqasarnerat sivisoqataanik atuutilertussatut akuersissutigineqarpoq. Coronavirusimut killilersuutit nutaat nuna tamakkerlugu atuutilermata imerniartarfiit neriniartarfiillu imigassanik aalakoornartortalinnik sassaallertarfiit unnukkut 10-niit ullaassakkut tallimat tungaanut ulluni 14-ini matoqqasassapput. Tamannalu borgmesterip qeqqanilu upalungaarsimasut ernummatigisimavaat. Tassa ernummatigisimagutsigu erngunnerit ingammik weekendini angerlarsimaffinnut nuunneqarnissaat taamaallutik illuni anginngitsuni inuit ataatsimoorlutik festilissappata tuniluunneq suli siaruaateqqinnissaa ernummatigatsigu, taavalu taassuma saniatigut angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit, peqatarsinnaanerit meeqqanut eqquinerlunnissaat ilanngullugu tamakkua ernummatigatsigit. Qanoruminngaanniit una apersuleraangat Brugsenip saani. Imigassat matugallarnerat Sisimiuni innuttaasut qanoq isumaqarfigineraat paasiniarparput. Aap. Qanoq isumaqarfigaat imigassat matuneqarallarnerit? Coronamut atatillugu ajorinngilara, ulloq ikippulluunniit matoqqagallarnissaa. Ajorinngilara. Tassa tuniluuttusukkanermik aamma tamakkunatigut tuniluussimanissaa ilimanarmat matugallarnera ajorinngilara. Corona qaangiunnissaata tungaanut iliuusissaqarutta arlaatigut jaasigutta aatsaat nassaassagatta ila ikioqatigiinnikkut pisariaqarput tamakkua. Imaluunniit qanuttut pinerpoq oqalupput ikioqatigiikkutta aatsaat anigorsinnaasoq. Aamma taanna ajorinngilara matusigallarnera. Sivikigavakkaluunniit pingasuusinnaappulluunniit. Imigassat matoqqanerat sivitsussanersoq borgmesteri aperiganni ima akivoq. Pissutsit taamanikkut qanoq innerat apeqqutaatillugu isummerfigiumaarparput. Imigassat 2,25 procentimit aalakoornartortaqarnerusut Qeqqata Kommuniani tuniniarneqartarneri sassaalliutigineqartarnerilu inerteqqutigineqarallarput. Coronavirusi nunatsinni tuniluutingaatsiareersorlu misissortittarfiit tatineqartorujussuupput. Taamaattumik nammineerluni misissortarnissaq annertusarneqarpoq. Aamma nammineerluni peqqissisutut nalunaarutigisalernissaq periarfissanngorluni. Tamanna Qeqertarsuarmi innuttaasut assigiinngitsunik isummersorfigaat. Qeqertarsuaq nunatsinni illoqarfinni allanisuulli tuniluuffiungaatsiartunut sanilliullugu maannamut coronavirusertunik siumuiffiungaarsimanngilaq. Ullunili kingullerni ataasiakkaat coronavirusertut paasineqarput. Malunnarpoq soorlu uatsinni ikaarama maanga allakkeriviup tungaanut inoqanngimaarpoq, immaqa tassuuna malugaara imanna maani suli tuniluutinngikkaluartoq. Coronartoqartoq paasigatsigu maani malugivara qanermut assiaaqqutit atorneqalertut. Maannali tassa nammineerluni misissuutit kviktestinik antigen-testinillu aamma taagorneqartut atorneqarnerulissasut Naalakkersuisut nalunaarutigereerpaat. Nammineerlunilu misissornerusalernissaq assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Timerput nammineq malugisinnaagatsigu ila qaqagukkut ersiuteqalernerluta. Taava immaqa tassani Misigigaanni nammineq misissorusulluni misissuinnarsinnaavoq. Facebookikkut tusatsiakka aallaavigalugit illuanillu ajornanilu ajorlunilu. Qanoq pinerpoq toqqissisimanannginneruvoq ilaasa positivertut, negativertut, negativertut, positivertut. Tassa taassuma 100 procentimik tatigineqarsinnaannginnera maluginiarpara. Taava apeqquserlugulu qanoq tutsuiginartiginersoq. Aamma negativiusimappat immikkut misissorteqqinnissaq imaluunniit misissoqattaarnissaq nassuiaatigineqarnera amigarpoq, taama oqartariaqarpunga. Misissuisarfimmi illoqarfippassuarni tatineqarput. Taamaattumik PCR-imik misissortittussat killiliffigineqarput. Utoqqaat inuillu uummatikkut puamikkullu nappaateqartut tunillatsissimanermut ersiuteqartut misissortikkiartorsinnaapput. Aamma inuit kvicktesternerminni tunillatsissimasutut takussutissinneqartut misissortissinnaapput. Meeqqallu marlunnik 11-nnut ukiullit illoqarfiit akornanni angalaniarunik PCR-imut aamma misissortissinnaallutik. Innuttaasut naapitagut PCR-imik misissorneqarnerusukkaluarnersut imaluunniit nammineerluni misissuissutit ornigineruneraat apersorpagut. Asukiaq. Immaqa tamarmik ajunngillat. Illuanillu aamma taanna akisinnaavara, illuatungaani napparsimavit peqqissaamik sulisut ulapimmata nammineq testernissaq aamma taanna orniginarpoq. Illuatungeriisippakka tamaasa. Uanga peqqinnissaqarfimminngaanniit misissuisinnaasunik misissortinnissara orniginerugaluarpara. Misissuisarfiit tatineqarmata nammineq misissortalernissaq annertusarneqarpoq. Tamanna innuttaasut naapitatta paasisinnaavaat. Oqareernittut peqqissaavimmi ulapputtut taakku paasinerami aamma. Illuatungaani, ajoralugulu ajorinagulu. Alloriarfigineqartariaqartutut massakkut innersuussutigineqartoq nammineq misissortalernissarput aamma taanna ajorinngivippara. Kisianni misissuutissat nammineq pisiarisassagutsigit taanna eqqumigilaarlugu allat misissortissappata akeqanngitsumik uagullu immitsinnut misissussagatta akileqqaarlugu. Sooq tunniunneqarniannginnersut eqqumigaara taanna tamanna periarfissaq atorneqanngimmat. Nammineerluni misissortalernissap saniatigut nammineerluni peqqissisutut nalunaarutigisalernissaq aamma periarfissaalerpoq. Ersiutaaruttut ersiutaarunnerminniit nalunaaquttap akunneri 48 qaangiuppata mattusimasariaarussinnaallutik. Imaluunniit ersiutit aallartinneriniit ullut qulit qaangiuppata ullunilu marlunni kissarnermut apparsaatinik nakorsaatitortigani kissarneqarsimanngikkaanni peqqissinerusutullu misigigaanni imminut peqqissisutut nalunaarutigisoqarsinnaalluni. Nammineerluni peqqissisutut nalunaarutigisalernissaq qanormita isumaqarfigivaat? Ajorinngilara. Pissutigalugu nammineerluta malugisinnaagatsigu timerpoq qanoq innersoq. Immaqa misigisimagaanni allaassagaluarpoq, misiginikuunnginnakku taanna akiuminaagaara. Ajunngitsortaqarlunga, ajunngilaq. Qulakkiivillugu qulakkiissagukku pisortaninngaanniit misissorneqarnissara taanna tutsuiginarnerutissagaluarpara. Ersiuteqanngitsut tunillatsissimasulli misissortinnerminniit ullut arfineq-marluk qaangiunnerini peqqissisutut aamma imminnut nalunaarutigisinnaapput. Peqqissinerlu peqqinnissaqarfimmut nalunaarutigisariaqanngilaq. Peqqinnissaqarfiuttaaq peqqissisimanerit nalunaarutiginiarlugu nalunaarfigissanngilaatit, aatsaat tamanna pissaaq covid-19 sakkortuumik atupilussimagukku imaluunniit nappaatit allat peqqutigalugit nakorsaatitarnerulluunniit kinguneranik timit akiuussutissamik amigaateqalersimappat. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqartut 457-inik amerleqqipput. Nuummi Ilulissanilu suli amerlanerpaapput. Nuummi 283 tunillatsissimasut nutaat PCR-imik misissortinneranni uppernarsarneqarpoq. Ilulissanilu 143. Illoqarfiit marluk coronartunik nassaarfiupput. Sisimiuni coronartut nutaat 16-it nalunaarsorneqarput. Kangerlussuarmi arfinillit aamma Maniitsumi arfinillit. Aasianni PCR-imik misissuinerni marluk coronartut uppernarsarneqarpoq. Nanortalimmilu coronartoq ataaseq nutaaq nalunaarsorneqarluni. Nunatsinni coronaviruseqartut qulit napparsimavinni uninngapput, taakkunani tallimat coronavirusimik napparsimanertik pissutigalugu uninngallutik. Sinneri tallimat allanik peqquteqartumik uninngapput. Upernavimmi coronavirusi novembarip qaammataani tuniluutipilooreersorlu innuttaasut covid-19-imut akiuussusertinnissaminnut neqeroorfigineqaqqipput. Coronavirusi Upernavimmi novembari naalersoq ima tuniluutsigaa peqqinnissaqarfik innuttaasunik misissuisarnerminik unitsitsilluni. Innuttaasut tamarmik tunillatsissimasumut qanillisimasutut taamani nalilerneqarput. Coronavirusimik tunillatsissimanermiit sapaatip akunneri sisamat qaangiutereerneranni aatsaat akiuussutissamik kapitittoqarsinnaavoq. Innuttaasullu akiuussusertinnissaminnut maanna neqeroorfigineqarsinnaaqqilerput. Tassami tunillatsissimanermiit sapaatip akunneri sisamat qaangiutereerneranni akiuussuserneqaqqissinnaalertarput. Upernavimmi innuttaasut amerlanerpaartaasa tassa qaangereersimalerpaat, taamaammallu neqeroorfigalugit aallartippavut, nunap immikkoortuani avannaani nakorsaq Peter Vedsted KNR-imut oqarpoq. Kalaallit Nunaanni niisat manna tikillugu killeqanngitsumik piniagaapput. Naalakkersuisut nunatta kitaani tamanna allanngortikkusuppaat. Tassa aappaagumit niisat tassiisalerusupput. Uani siunertaavoq aatsaaginnaq eqqartukkagut qanoq ililluta allannguissuugut. Piujuartitsinissap nunarsuarmi annertusiartortumik suliarineqarnerata ilaatut niisat massakkut killiffigineqarput. Isummerpallaartinnanga misissoqqaarusuppara, misissueriaaseq qanoruna ittoq atorlugu taakkua kisitsisit nalunaarsorneqarsimappat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Piniarnermut nalunaarsukkat naapertorlugit nunatta kitaani, tassani Avannaa Kujataalu ilanngullugit, 2011-mit 2019-imut niisattat 22.746-usut Naalakkersuisut pisassiisalernissamut tusarniaanerminni allapput. Taakkuninnga 2.774-it 2019-imi pisaapput. NAMCOP ilisimatuussutsikkut ataatsimiititaliaata nunatta kitaani niisattassat amerlanerpaamik ukiumut 1.869-iunissaat innersuussutigaa. Tamannali malinneqassanersoq Naalakkersuisup akiumanngilaa. Angutit marluk Aasiaat Niaqornaarsullu akornanni ullaaq ujaarineqartut ajunngitsut nassaarineqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit taama allapput. Politiit angutit taakku marluk imaatigut qulimiguulimmillu ullaaq manna ujaaraat. Angutit pineqartut Aasianniit Niaqornaarsummukarlutik ataasinngormat aallarput. Apuutinngimmatulu unnuaq politiinut nalunaarutigineqarlutik. Angutit qeqertap akulliit ungasinngisaani angallammik ujaarleqataasumit ullumi nalunaaqutaq 11-mut ajunngitsut nassaarineqarput. Umiatsiaaraat kivisimavoq, angutilli ajoquseratik nunamukarsinnaasimapput. Umiatsiaaqqamik ammaannartumik angalasimapput ikiortissarsiornissamut periarfissaqaratik. Politikommissæri Brian Thomsen tusagassiuutinut nalunaarummi taama oqarpoq. Politiit ujaaseqataasut tamaasa qujaffigaat, tassaasut nammineq kajumissutsiminnik angallatiminnik ujaaseqataasut, Aasiaat Radioat, qulimiguulimmik annaassiniartut, politiit aamma Issittumi Sakkutooqarfik. Nammineq kajumissutsiminnik angallatinik ujaaseqataasut ilaasa angutit ujaarineqartut nassaarivaat. Maanna nunanit allanit nutaarsiassiissaagut. Coronavirusi nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuuttutut nalilersorpallaarunnaarlugu nualluutitut nalinginnaasutut isigineqarnerulerli. Spaniami ministeriuneq Pedro Sánchez ataasinngormat taama oqaaseqarpoq. Taamalu oqaaseqarnera pivoq Spaniami tunillatsittut amerliartoraluartut tunillatsissimasut toqusut ikiliartornerat nalaanneqareersorlu. Nunamimi tuniluunnerujussuaq siulleq pimmat tunillatsissimasut akornanni toqusut 13 procentiupput, maannalu 1 procentiinnanngorsimallutik. Coronavirusip Spaniami nakkutigineqarnera aamma allanngortinneqassaaq. Tassami nualluutitulli allatut isigineqarluni nakkutigineqalissasoq ministeriunerup ilanngullugu oqaatigaa. Kinamili pissutsit allarluinnaapput. Illoqarfiit arlallit coronavirusip tuniluuteqqilernerani matuneqarput. Assersuutigalugu maani Yuzuumi misissuinissaarsuaqarpoq. tunillatsissimasummi nutaat 74-it ataasinngornermi paasineqarput. Taamaalilluni ullut ikittuinnaat iluanni coronavirusertut katillugit 234 nalunaarsorneqarlutik. Inuit matusinermi angerlarsimaannaqqusaammata inuussutissat pisariaqartinneqartut innuttaasut angerlarsimaffiginukaanneqartarput, uanilu takusinnaavagut nerisassat innuttaasunukaasassat immikkoortiterneqartut. USA-mi Marylandimi najugalik David Bennett inuup uummataanik uummateqarani oqarsinnaalerpoq. Taannami puulukip uummataanik uummatilerneqarpoq, tamannalu puulukimik uummassiinerit iluatsittut siullersaraat. 57-inik ukiullip uummatilerneqarnera tallimanngormat pivoq. David Bennett inummit allamit uummatilertinnissamut naleqqutinngitsutut siusinnerusukkut nalunaarutigineqarsimavoq. Suliaritereernermilu kingorna qanoq innersoq paasiniarlugu nakkutigilluaqqissaarneqarpoq. Ernera David Bennett Junior ataatani puulukip uummataanik uummatilertereersorlu ima oqaluttuarpoq. This was crisis mode. This was Ajornartooqqalluinnarnikuuvugut, ataatagami piartorpoq. Suliaritinnissaatalu iluatsinnissalu imaannanngitsorujussuugaluarluni. Kisianni nakorsat uummatiinnarumallugu suna tamaat angullugu sulipput. David Bennett qaammatini kingullerni arlalissuarni siniffimmi nalaannarsimavoq piffissallu ilaani anersaartuuteqartinneqartarsimalluni. Taamaammat peqqisseqqikkuni siniffimmit massinnissani qilanaaralugu sisamanngormat ilanngullugu oqaatigaa. Nunatsinni pisunut uteqqeriarta. Illoqarfinni arlalinni coronavirusimik tuniluunnerujussuaqarpoq. Tunillatsinnermi angerlarsimaannartariaqartilluni ilaqutariillu arlariutillugit nerisassat allallu ulluinnarni pisariaqartitat nungulertupallattarput. Ilulissani nammineq kajumissutsiminnik ikiuullutik pisiniussisartoqarpoq. Angerlarsimaannartariaqartullu taama ikiorneqarsinnaanertik qujamasuutigeqaat. Pilunnguaq Poulsenikkut inoqutigiinni arfiniliupput. Coronavirusimik tunillatsissimallutik angerlarsimaannartussanngoramik. Ulluinnarni pinngitsoorsinnaanngisatik soorlu makku amigaatigiortupallappaat. Ulluni taakkunani nerisassagut nungulertupallannikuupput taavalu pisiniartussaqarpallaarata. Pilunnguakkunni arfiniliullutik tallimat coronavirusimik napparsimapput. Ullullu arfineq-pingasut angerlarsimaannartariaqarsimallutik. Nuka Mathiussenip ikinngutini coronarlutik amigaatiminnik pisiniartussaaruttut ikiorlugit januaarip aappaanili pisiniuttalerpai. Ikinngutiinnanili ikiorunnaarlugit aamma allat pisiniuttalerpai. Facebookikkullu attaveqarneq pisarluni. Inupparujussuit ullormut pisiniuttarpakka. Allaat ullormut inoqutigiit qulit nalunaaquttap akunneri arfinillit tungaanut atorlugit pisiniussinnaasarpai. Pisiniussaasalu ilagaat Pilunnguaq ilaqutaalu. Taakkumi amigaateqalivissimagaluarput. Nalaattornereqqinnaami nerisassaatigut ingaassat, errorsinermi qaqorsaatit, erruinermi qaqorsaatit. Suna ataatsikkuluuissuaq, suna tamarmi nungukkamik. Taava Nuka pisiniartingaatsiarnikuuarput. Nuka Mathiussen pisiniussigaangami nammineq aamma nukissamik tunineqartarluni oqaluttuarpoq. Uannut nuanneq torujummik misigititsisarpoq pisiniarsinnaanngitsut pisiniuttarneq. Taavalu pisiniussakka qujamasuttorujuusarlutik. Taava uannut allaanngilaq nukissamik tuniseqqittutut pisartut. Pilunnguullumi pisiniunneqarluni qanoq nuannertiginera ima oqaasertalerpaa. Soorlu immaqa asimiilluni qallunniarluni nerisassanik takulluni nuanneq amigaatigisaq ulluinnarni pigileqqillugit iluaq. Pilunnguakkullumi coronavirusimik tunillatsinnertik atupilussimallugu nassuiaavoq. Ippassaq marlunngornermi angerlarsimaannarunnaarluni qanoq nuannertigisoq aamma oqaluttuaraa. Anigama ulloq taanna issikillisimagami ippassaq. ippassaq. Talikkasiaaginnarpakka pilluamingaarama, nuannaangaarama. Nuka Mathiussen ullorpaalunni inuppaalunnillu ikiuereerluni takusinnaagunakkassitut inimi mattusimavoq. Ilaqutariinnimi aamma coronavirusimik tunillatsittoqarsimammat mattusimasunut aamma ilaalerpoq. Nalunnginnamiullu illoqarfimmini allanik inoqartoq pisiniussisartunik ernumassuteqanngilaq. Ilulissani ikiuuttarparujunngornikuupput massakkut. Piumassutsiminnik pisiniussisut. Taamaammat ernumanngilanga. Nukalu innuttaasunut ima kaammattuivoq. Tuppallertarnera taanna assorujuk nuannersumik misigitittarpaannga namminneerlutik anisinnaannginnertik pillugu. Taava innersuunnartorujuuvoq. Nuannertorujuuvoq ikiuunniarluni. Piumasut ikiuunniarluni. Qujamasunnartorujuuvoq ikiuunnera. Taamannak pisiniarsinnaanani, anisinnaanani, napparsimarusulluni, eqqugaaqqalluni. Qujamasunnartorujuuvoq taamannak nammineq sassarluni ikiuukkumanera. Uummaa Iluliarmiupajuit. Neriunniarta allanik aamma taamatulli ikioqatigiilluartarumaartut. Tamakkuupput ullumi saqqummiussinnaasagut, aqagumut silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.